tú que estás ahí del otro lado, hermano, mira si algún día puedes tener tu avión. Honda sacó un avión de 3,5 millones de dólares. Pero súper accesible por lo que sé. Hay un Bugatti que vale 3 millones, creo. 3,5 millones. Vale lo mismo que un Bugatti. Te lo dan a financiación. Te compras tu avioncito, ahí tenés el Honda. Tienes que ganar $5.000 al mes para poder pagarlo porque te lo financian. Ponemos cada uno 1.300, loco, al mes. No tenemos para comprar yerba para No el mate. importa. Lo estresamos contra la primera montaña. La primera montaña. Agárrala en el medio.